Kün şerfiñiz hayırlı olsun! Bugün avgustnıñ 25-i ve Qırım işğaliniñ 910-ncı künü. Efirde Zaman. Rusiye prezidenti Vladimir Putin apansızdan ordunıñ çarpışmağa azır olma derecesi teşkerilecegi aqqında ilân etti. Tecavuzcı memleketniñ üç arbiy okrugında teşkerüvler keçirilecek. Teşkerüv Cenübiy, Ğarbiy, Merkeziy arbiy okrugları, Şimal bahriyesi, bundan da ğayrı Merkeziy ava kâinat küçleri ve VDV komandılıqlarında keçirilecektir. Bugün saba saat yediden başlap arbiy birlikler tolu cenkâver azırlıq alına ketirilgendir. Rusiye Federatsiyası Mudafaa naziri Sergey Şoygunıñ sözlerine köre, Rusiyeniñ arbiy küçleri telüke artıvınen bağlı azırlıqnıñ tolu talimini keçirecek olalar. Ukraina öz mabüsleri aqqında unuttı. Advokat Mark Feygin ne içün Rusiye türmelerinde bulunğan siyasiy mabüsleri yaqın arada Ukrainağa qaytmağanlarını añlattı. Oleg Sentsov, Aleksandr Kostenko, Valentin Vigorskiy, Hayser Cemilev, Stanislav Klih, Aleksandr Kolçenko, Aleksandr Malofeyev, Aleksey Çerniy ve Hayser Cemilev Rusiyeniñ çeşit apishanelerinde yata. Feyginniñ fikirince, kütleviy haber vastalarında olar aqta daima söz yürsetmek kerek. Bu, prezident ve Ukraina Tış işler nazirliginiñ vazifesidir. Mabüslerniñ problemaları aqqında bütün dünyağa tarif etmek kerektir. Ya şçitayu, çto dlâ togo, çtobı dobitsia uspeha v obmene, v voprose obmena Sentsova i Kolçenko, vopros doljen postoyanno nahoditsia v mejdunarodnoy povestke peregovorov s Rossiyey, gde on ne nahoditsia. Eto ne tolko, koneçno, i ne v poslednyuyu oçered neobhodimaya funktsiya glavı gosudarstva Ukrainy i vneşnepolitiçeskogo ukrainskogo vedomstva, no v tom çisle i teh, kto zaşişçaet interesy etih lyudey zdes, v Rossii, advokatov. Rol advokata v etom smısle nezamenima, poskolku on imeet pryamoy kontakt so svoim podzaşçitnım, kotoryy uje osujden. I etot vopros neobhodimo ne ponijat gradus etogo voprosa, a naoborot povyşat postoyanno. Esli etogo ne budet proishodit, to eto i ne budet nahodit svoego reşeniya. Psihiatrik hastahanesinde bulunğan Qırımtatar halqınıñ Milliy Meclis reisiniñ muavini İlmi Umerovnı Kiyev Patriarhatınıñ Pravoslav kilsesiniñ Qırım arhiyepiskopı Kliment ziyaret etti. Umerovnıñ qızı Ayşe arhiyepiskopqa minnetdarlıq bildirip, bu ziyaret Qırım musulmanlarınıñ din vekillerine örnek olmaq kerekligini qayd etti. Ya ne vvajayu, şo tse ye politika. Tse prosto, prosto pidtrimka lüdini, yaka svogo çasu mene pidtrimala. Aga, yih zaraz nema. Nas nevelika kilkist lüdey zalışilos, yaki znayem odin odnogo, yaki zavždi dopomagali odin odnomu. Tomu syogodni çisto po-lüdski ya svyaşennik. Ya prosto ydu do lüdini, yaka meni blizka, yakoy ya hoçu prosto dopomogti çims. Prosto buti ryadom todi, koli tâjko. Advokat Mark Feygin İlmi Umerovnıñ menfaatlarını halqara arenasında qorçalamağa toqtatmay. Feyginniñ sözlerine köre, o, zenaatdaşlarınen beraber qanunsız mecburiy ekspertizanıñ keçmesini bütün dünyağa keniş sürette tarqata. Ya vot seyças jdu s minutı na minutu zayavleniye Human Rights Watch, kotoroye mı, estestvenno, peredayom v Kongress США, tam hodit naş çelovek, kotoryy v Kongresse, znaçit, vstreçaetsâ s kongresmenom, govorit, davayte rezolütsiyu sdelayem İlmi Umerova, da, i obratimsâ s ney. Rovno to je samoye delayet Kozlovskaya v Evropeyskom parlamente. Yarın, yani avgustnıñ 26-sında kündüz saat dörtte Kiyevdeki Mustaqillik meydanında İlmi Umerovğa destek aktsiyası keçecek. Hizb ut-Tahrir işi boyunca yaqalanğan Yalta sakini Vadim Siruknıñ qızı doğdı. Qıznıñ adı daa belli degil. Vadim Siruk bu senesiniñ fevral ayında Yaltada yaqalandı. O, Rusiyede terroristik dep tanılğan Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etkeninde qabaatlandı. Qırım siyasiy mabüsini evde ömür arqadaşı ve eki buçuq yaşındaki daa bir kiçkene qızı olğan Amira bekley. Mustaqillik kününde Qırım sakinleri Aqmescitniñ Taras Şevçenko eykeline çiçekler qoydılar. Bayram künü faaliyetçilerge miting ya da aktsiya keçirmege yasaq etildi, işğalciler Ukrainanı desteklegen Qırım sakinlerini kütleviy tedbirlerniñ keçirilmesi aqqında tenbiylediler. Politsiya hadimleri faaliyetçilerniñ abidege çiçek qoymasını diqqatnen nezaret ettiler. Politsiya hadimleri Moskvadaki Ukraina elçihanesi yanında Mustaqillik kününe bağışlanğan aktsiyanı keçirmege ruhset bermediler. Politsiya memnüniyetsizliginiñ sebepçisi faalci Dmitriy Jdanovnıñ yüzündeki Ukraina bayrağı oldı. Мы сейчас подошли на одиночное пикетирование. Чем это Одиночное запрещено? пикетирование Да. должно быть проходить там. Где? Нет, там. Где мы решили, там мы и будем проводить его, да, и никаким законом оно не запрещено. Мы даже не успели развернуть плакат. Я должен был э, сесть на список запрещенных, на, на список лиц, запрещенных э, для въезда в Украину. И на этом списке мы должны были э, с Виктором разрисовать э, портрет Владимира Владимировича Путина э, красной краской. Такие лицемерные люди, как депутаты, всякие актеры, говорят, что, например, Украина плохая или, например, тот же Евросоюз. А сами там живут, и у них там есть банковские счета. Украина – это та страна, и жители этой, э, этой страны э, боролись за право говорить, за право жить э, в, в той свободной стране, в которой они хотят, в той стране, которую э, они считают э, своей. Поэтому с Днем независимости Украины! Apellâtsion mahkeme Peçerskiy rayon mahkemesiniñ qararını Qırım sabıq prokurorı Vadim Bukrey işi boyunca deñiştirmedi. Onı ve sabıq prokuror Sergey Halziyevni Qırım parlamenti sabıq deputatı Vasiliy Ganıştan 15 biñ dollar zorba ile sorağanında şekleyler. Sabıq prokurorlar Ganışke devlet hainligi maddesini başqa maddege deñiştirmek içün teklif ettiler. İyülniñ 21-nde mahkeme oña daa eki ayğa apis müddetini devam ettirdi. Soñra o 826 biñ grivnalı pey berip, evde apis müddetini keçti. Apellâtsion mahkemesiniñ qararınen Bukrey razı degil. Я вважаю, що вказана апеляція сторони захисту не підлягає задоволенню і слід залишити ухвалу Печерського районного суду від 21 липня 2016 року в силі, а апеляцію захисників залишити без задоволення. Рішення апеляційного суду є незаконним, необґрунтованим, але відповідно до чинного законодавства є остаточним. У зв'язку з чим ми не можемо його оскаржити, хоча і не задоволені цим рішенням. Що будете робити далі? Далі ми будемо е, вживати всіх заходів законних до закриття у подальшому вказаного кримінального провадження, оскільки кримінальне правопорушення, яке е, інкримінують мені орган досудового розслідування, е, я не скоював, не питався скоювати. Ну, тобто я вважаю, що я невинна особа. Aqiqat gizlenmez. Rusiyede saylavlar ögünde muhalifler telesubet efirinde Rusiye prezidentiniñ ahlâqsızlığı aqqında söz yürsettiler. Parnas fırqasınıñ reisi Mihail Kasyanov Putinle canlı bağ aqqında hatırlattı. И помните, Путин на своей прямой линии, ему один сельский житель задал вопрос. Вот как же ездят на автомобиле, у нас дорог нету. И Путин им ответил вопросом. А зачем же вам автомобиль, если дорог нету? Ходите пешком. Вот это подход, государственный подход к решению инфраструктурных вопросов. Кстати, наши редакторы проверяли, был ли такой ответ Владимира Путина. Не нашли такого ответа Владимира Путина. Здравствуйте, Владимир Владимирович. У меня вот такой вопрос. Я автолюбитель. Плачу транспортный налог 4 тысячи. И, а дороги нет. И у нас вот от села до Бельго, до... федеральной трассы 50 А километров. зачем вам Очень машина-то? ужасная Я не дорога. понимаю. Если нет дороги, зачем машина? Где вы ездите? Это провокация какая-то прям. Moskvada banknıñ zapt etilüvi Rusiye akimiyetiniñ diqqatını kiçik biznesniñ problemalarına celp etmek içün yapıldı. İş adamı Aram Petrosyan Rusiye paytahtınıñ merkezinde yerleşken bankta dört insannı esirlikte tuttı. O, öz-özüni patlatmağa qorquta edi. Muzakerelerden soñ Petrosyan politsiyağa teslim olundı. Öz areketlerini o, bankrot içün ümütsizligi ve Rusiye maliye sistemasınıñ vaziyeti içün yapılğanını añlattı. Cinayetni yapmaqtan evel Petrosyan Putinge video muracaat yazdı. Donesti до вас, до широкой огласки, что есть большая, огромная проблема в России. Это как холера, это как чума, это как бич, как гнет оседлал на большинство нашего народа. Речь идет о банкротстве юридических и физических лиц. Есть эта проблема. Вы знаете, что есть. Но мне, поверьте, терять нечего. Все, что было, я уже потерял. Вам ваши помощники, эти советники, которые уйма зарплат получают, вам не докладывают, что творят эти коллекторы, что творят эти приставы, так называемые менты, чиновники. И еще, боже упаси, это вообще уже криминальный мир. Ведь если это источник у них доходов. Redaktsiyamızğa kederli haber keldi. Üç yaşındaki Adile Zidlâyevağa yardım kerek. Onıñ ayatını qurtarmaq içün qara cigerniñ transplantatsiyasını keçirmege zarur. Kiçkene Adileniñ diagnozı Karali sindromı ile qara cigerniñ tsirrozı. Operatsiya içün 127 biñ yevro kerek. Lâqaytsız olmağanlar ekranlarımızda belgilengen esabatına RNKB ya da Kivi para yollav sisteması boyunca Zidlâyeva Gülsum Zamirovna adına yardım yollay bileler. Bugün Kiyevde er bir istegen Mustaqillik kününe bağışlanğan aqiqiy qırımtatar pilâvnıñ tadını baqa bile. Bu aqta öz Facebook saifesinde Veldar Şukurciyev yazdı. Pilâv qırım eti ve pırınçından işğal etilgen Qırımdan kelgen aşçıları tarafından pişirilecek. Tedbirniñ maqsadı, bir sofra başına episi Qırım sakinlerini toplamaqtır. Tedbir saat dörtte Ukraina tarihınıñ milliy müzey parkında ötkerilecek. Bu ise soñki haberimiz edi. Nevbetteki zaman efirinde Eskender Memetov taze haberlerinen paylaşacaq ola. ATR ile oluñız, körüşmek üzre.